Bo khaohkhling bai mukhoi bthai no ru ye, lausih khe nai. Mukhoi bthai. Abo no suphi hih na. Hello, joto no kaham ya phi ou. Se mai chánai. Bo khe motor muya lai chá ou. Khe, akhe. Tini khe bo bai no chá nai. Chaya skang sa tini chá nai. Khe chá nai. Tui rain thanngmo le song thanng ba thanng. Chak khe. khe mui bang chao. Bai khe ba. Mai chok khe chapai na. Aini mai chok video le rao pai ha. Mai chapai mani chok khe. Suki gra. Hebrai. Ang bini taoh khe Bible ni tang rao pore nai. Hebrai chapter 10, verse khe 23, kaumkhrouh khe bodei khe soi yag ou. Isor ni thing yo stehnai, stehlai na. Phai di, chung khathoi ye asamo bthai no lore yama ni kchaih khe romlai na. Tma hing khe, chung no rinai hing ye yachaohnaiha le kauthir toinaiha sei. Tei uha pore phi nai. Phai di, chung khathoi ye asamo bthai no lore yama ni khe kchaih khe romlai na. Tma hing khe, chung no rinai hing ye yachaohnaiha le kauthir toinaiha sei. Akhe tre keha, Hebrai chapter 11 verse 1 to 1 2. Kaumkhrouh wo khe bodei khe soi ou. khathoimo. Khathoimo le jepho mainai hing ye asamo bthai sei. Nuh yama manoi no maikhaoh hama hingmo. Bodei bai se ake ni brouh no le Isor bai khe ye yachaoh ye la yag ou. Khathoimo bai se chung purthimbi no le Isor ni kau bai taoh yag ou hing ye rom ye la ou. Abo le mungha pho kroi ong tongmo ni se taoh chung nuhmo dei khe taoh yag ou. Bo sasro kthar pormo chung thing yo chung joto no bchimai nai Isor se asirbad tong khe ri thou. Amen. Arang se mai tha ha le rao se. Skang wo beh tini. Sima rao sa, ri rao sumo. Burchouh kha sa, hamba. Tini le, ri bu su phi ha, nouh bu phi ha, samo rao khe phi ha, kho di, ongkhaoh tham sa ha. Kho di, bu sa phi yo, bo uaingsa tham se chámo. Kho di, ongkhaoh tham. Taoh khe mai bu chá bai ha khe, thi se ma tong phi ra na. Thi gra na ang.